Diretora Programa Rezidénsia IRI, Diana Margaret James, hasoru malu ho Parlamentu Nasionál, ko'alia kona-ba kooperasaun nasaun nian. Tersa-feira semana ne'e, Diretora Resident Program, Diana Margaret James afirma, programa ne'ebé ARI atu investe no mai ko'alia iha Parlamentu Nasionál ne'e, ho objetivu oinsá bele haforsa prinsípiu demokrasia iha Timor-Leste, tanba husi kooperasaun ne'e sei halo buat di'ak iha nasaun laran. Tanba prinsípiu husi ARI nian maka atu haforsa Parlamentu Nasionál, liuliu Prezidente Deputada Maria Fernanda Lay, oinsá mak bele hetan solusaun ruma, nune'e bele servisu di'ak liután iha nasaun Timor-Leste. IRI works on democratic strengthening, and so we wanted to hear the new President of Parliament's views on how we can be helpful with members of Parliament and how to best connect them with the citizenry. One of the things that we try to do with our program is to build leadership from the foundation on up that focus on services to the electorate. Oke, so, programa ne'ebé ohin ko'alia, ami ohin mai atu, liuliu tanba ARI servisu iha área haforsa demokrasia. Entaun, ami hakarak rona liuliu husi Prezidente Parlamentu saida mak nia, oinsá ARI bele fó nia apoiu di'ak liután ba iha membru Parlamentu sira, i liuliu mós atu harii relasaun i mós halo rede servisu ne'ebé di'ak liután nia bele apoiu ita-nia membru Parlamentu sira iha Parlamentu Nasionál. Iha haforsa demokrasia ne'e karik saida de'it mak sei halo? In the democratic strengthening, what are the things that Well, that was what we were discussing today, some possibilities for possibly some advanced level seminars on exercising political power at the highest level. We also have television programming called Ko'alia ba Ha'u, Talk to Me, and Mana Maria is the host of the show. But we try to bring members of parliament and government together with citizens to discuss key issues faced by the electorate. Ne'ebé hanesan ita-boot husu pergunta ne'e, programa sira ne'ebé ba iha haforsa demokrasia ne'e, ohin ami ko'alia ho Prezidente, mais ou menus saida mak ami bele halo. Por ezemplu, agora ami iha prepara ba seminar ida, ne'ebé maka atu fó ba iha, atu halo ho membru Parlamentu sira. I no mós hakarak rona liután, saida mak ami bele halo di'ak liu ba iha membru Parlamentu Nasionál. I iha mós ami programa ida bolu Ko'alia ba Ha'u, programa televizaun nian, ne'ebé ami mós ko'alia ida ho Prezidente, para depois atu oinsá mak envolve Parlamentu Nasionál iha programa ida-ne'e. Entretantu, husi programa ARI ne'ebé mai aprezenta iha Parlamentu Nasionál, hetan solusaun ne'ebé pozitivu tebes, fó oportunidade ba ARI atu servisu besik ho komisaun sira, liuliu ba programa Ko'alia ba Ha'u, nune'e kooperasaun sei avansa durante mandatu ba sesta lejizlatura hotu. Tuir Diana, prezensa International Republican Institute, ARI, iha Timor-Leste, hahú iha tinan 2000, nune'e fó apoiu no servisu maka'as, oinsá bele estabiliza ba setór importante sira, liuhusi governu demokrasia nian. Imelda Fátima Cardenho Alves, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.